Rede Feto Timor-Leste introdús lei no maneira tara bandu ba líder lokál sira iha munisípiu Bobonaro. Rede Feto Timor-Leste introdús maneira tara bandu ba autoridade lokál sira iha munisípiu Bobonaro. Prezidente Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes hateten, lei bandu komunidade labele husik animál iha estrada públiku no fatin públiku, bandu kasa no oho animál protejidu, no na'ok ema nia animál. Dokumentu ida-ne'e nia iha, nia regulariza nia bandu buat lubuk ida. Nia bandu, haree husi nia títulu ne'e, bandu ba oinsá mak bandu espesífika ba iha relasaun ema ho natureza, liuliu se ema tesi ai, bandu ema atu labele tesi ai, bandu ema atu labele soe fo'er para estraga ambiente, bandu ema atu sunu rai, ne'e liga ho natureza nian. Bandu ema nia karakter ka atitude ne'ebé mak estraga natureza, ida-ne'e bandu ema ba. Sekretária Autoridade Asuntu Sosiais no Urbanizasaun, Júlio Carvalho Cairo hateten, lei tara bandu ne'e importante, tanba lei ne'e ligasaun ho kultura. Sei la sees ho relasiona ho kultura orijinál iha suku nian. Presiza suku sira mós tenke implementa, halo nia lei tara bandu, hodi bele regula nia komunidade sira, liuliu joven sira, parte artes rituais no arte marsiais, no iha ne'ebá katak tara bandu ne'e sei ko'alia kona-ba relasaun ema ho natureza, relasaun ema ho ema, relasaun ema ho animál. Administradór Postu Administrativu Atabae, Pedro Lakubuti afirma, presiza reforsa lei tara bandu ne'e, tanba lei atu regula ema labele estraga ambiente no konflitu iha suku laran. I liuliu ita haree asuntu lei ida ne'ebé maka iha relasaun entre ema ho ema. Ne'ebé importante tebes atu regula entre ema ho animál, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ida-ne'e fasil ba ita kontrola, só ke ninia be konsiénsia ba ema ne'e atu implementa ne'e presiza tebes. I tendénsia ida be tara bandu entre ema ho ema ne'e importante tebes tanba ita haree kultura, ita-nia lei sira ne'ebé mak vigór, ne'ebé presiza iha kombinasaun entre lei kultura ho lei formál sira ne'ebé maka eziste iha ita-nia nasaun. Atividade sosializasaun ne'e parseria organizasaun ADRA ho apoiu finanseiru husi Uniaun Europeia. Husi Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTTL.